buoz, cor cie, dor dang, for faang, gor gaengv, hor heh, shor hiun, shor hiun, normh hiun aqv. Shor, baac mienh qiex zuqc shor, shor. Ok, ninh zanc mv deix hnangv, mv deix yie aengx, ok, ninh zanc mv deix yie aengx caeqv mingh hnangv. Maaih consonants that in English maaih consonant naaic yiem mbuo ganh nyei Iu-Mienh nyei language hnangv deix naaic most difficult. Ok, naaiv gorngv meih gorngv waac mv junh naaic laaix dongh naaic mbuo mv haih naaiv. Ok, yie gorngv nyanc hnaangx, mbuo gorngv nyanc hnaangx. Ok, junh nyei fai mv junh? Maiv junh nor. Nyanc hnaangx naaic, aa, deix yie nyanc hnaangx naaic fu'jueiv nyei waac. Nyanc hnaangx Janx-Taiv gorngv nyanc dueiv naaic. Mbuo gorngv waac mv junh naaic hnangv nor. Ok. Shor hiun oc. Naaiv hlor, se norm naaiv important. Hlor. Mv zeiz naaiv lor, lor naaic mv zuqc oc. Hlor. Why? Because mbuo gorngv hlaax, mbuo gorngv hleix, mbuo gorngv hlieqv, mbuo gorngv hlo, mbuo gorngv hlauv, mbuo zuqc longc norm consonant. Ok. Hmor. Hmor. Ok. For all those of you that don't speak Mien at all, this is your chance. Okay. Okay. Your only chance. Hmor. Okay. Hmien. Okay, so ninh mbuo gorngv naaiv mbuo zuqc gorngv hmien, hmeiv, hmuangx, hmuangv. Okay, ninh deix waac mbuo zuqc longc naaiv. Okay, next one mbuo gorngv hnor, hnor. Okay, mbuo gorngv hnaav, hniev, hnengx, hnaangx. Mv dungx gorngv hnaangx oc. Okay, naaiv gorngv mbuo gorngv hnaangx naaic zuqc benx hor mi'aqv. Hor hnaangx mi'aqv. Okay, wuov. Hnaangx, hnaangx. Okay, naaiv gorngv mbuo gorngv hnaangx, naaiv mbuo hnangv nor, okay, hnaangx. Naaiv gorngv mbuo gorngv hnaangx, naaiv yie hnangv nor fiev. Okay. So all these years I've been saying it wrong. You all say it wrong. Okay. Iu-Mienh nyei waac naaiv hnangv oc, naaiv shor, hlor, hmor, hnor, hmor, naaiv Iu-Mienh nyei waac hnangv. Nor naaiv huor, okay, naaiv Iu-Mienh nyei hnangv. Okay. Okay, yie aengx start from hnor hnaav, okay. Aengx mv norm hmor hngaqv. Hngaqv. Okay, yie haiz mienh gorngv hngaqv nyei oc. Okay. Gorngv hngaqv. Hngaqv. Mbuo qiex yiem naaiv jaang naaiv cuotv, okay. Naaiv jaang cuotv mv zeiz yiem nzuih, yiem nzuih naaiv benx hngaqv mi'aqv. Okay. Hngaqv. Okay, mbuo aengx gorngv camv joux nyei. Okay, aengx gorngv hmor hngaqv. Hnaangx. Hngongx. Aengx norm naaiv hnor. Hnor hnyouv. Hnyouv. Okay, hnyouv. Okay. Hnyouv. Mbuo gorngv hnyouv, mbuo gorngv hnyangx. Okay, mbuo gorngv hnyong. Mbuo hiuv duqv hnyong nyei. Hnyong. Hnyong naaic mv hiuv oc. Hnangv ndau wuov gaengh biei hnyong hnyong wuov. Mbuo gorngv hnyouv, yie maaih hnyouv nyei. Hnyong. Okay, mbuo zuqc longc norm consonant. Okay. Okay. Right, and next one, huor. Gorngv gaax huor. No, no, mbuo gorngv dorngc mi'aqv. Mbuo gorngv naaic gorngv norm hnangv, gorngv norm hnangv. Hor naaic mbuo gorngv, nor wuov oc. Mbuo gorngv hor, mv baac norm naaiv gorngv huor. Okay. A lot of language naaic mbuo zuqc borrow from Janx-Kaeqv, from Janx-Taiv, from Janx-Laauv. Hor naaic hnangv gorngv mbuo haih Janx-Taiv naaic mbuo longc mv norm. Okay, hor, ninh mbuo longc mv norm gapv jienv oc. Mienh nyei longc mv norm gapv daaih. Okay, hor. Okay, zuqc maaih i norm qiex, hor. Hor naaiv mbuo gorngv huingx. Naaiv mbuo gorngv huingx. Aengx mbuo maaih ziex joux waac mbuo gorngv huin, mbuo gorngv huaav, mbuo gorngv hueiv. M'deix waac naaic mbuo zuqc longc mv norm consonant. Okay, mv deix hungh hec aqv, jor jaux, dor, kor korqv, lor. Mv baac mv norm naaiv longc bieqc mv norm naaiv lui naaiv naaiv. Okay, hnangv mbuo gorngv mv norm naaiv zuqc benx lui. Mv baac hnangv gorngv mbuo aengx fiev daaih hnangv nor benx liuz. Naaiv norm naaiv ninh maaih mv dienv lor, lor. Mv baac norm naaiv ninh zuqc benx lor, lor. Mbuo gorngv liuz. Okay, naaic mbuo lor naaic ninh nyei qiex naaic mv maaih yiem naaiv gu'nyuoz cuotv, mv baac lor naaiv mbuo zuqc yiem gu'nyuoz cuotv. Okay, lor lui. Norm naaiv mbuo gorngv liuz. Mbuo gorngv liouh, jang mbuo gorngv wuov liouh. Okay, okay, mbuo gorngv lauh. Okay, mbuo gorngv lauh, mv baac lui naaiv mbuo hnangv nor longc naaiv. Lui, mbuo gorngv lai. Okay, mbuo gorngv lai. Okay, mbuo longc mv deix. Ninh cuotv i norm qiex. Aengx maaih mv norm mor yaac fih hnangv nyei. Okay, mor yaac cuotv i norm qiex. Mbuo gorngv Okay, norm mbuo cuotv mor. Mbuo gorngv maa. Norm mbuo gorngv maaz. See? Do you see the difference? One is from here. One is only from your mouth. Okay, from your lip. Okay. Maa. Maaz. Okay. That's the difference. Okay. Okay, jang mbuo taux mor, mor maaz liuz norm naaiv mbor mbing. Easy, mbor mbing. Okay. Okay, next. Ndor ndiangx. Okay. Aengx ngor ngongh. Ngor ngongh, mbuo hiuv duqv ngongh nyei oc. Ngongh. Okay. Norm naaiv njor jiuv. Njor jiuv. Okay, jiuv. Scissor. Okay. Okay, aengx norm naaiv nqor nqaai. Okay. Nyor nyaah. Nzor, nzor nzangv. Okay, aengx por porng. Cor caa. Okay, that's easy. Okay, sor sou. Tor tei. Tei naaiv ninh wuov ndau bung baav mienh gorngv tei, bung baav mienh gorngv tei. Okay, bung baav mienh gorngv tei, bung baav mienh gorngv tei. Deix naaiv daaih mbuo go deep into reading, mbuo aengx bieqc mv deix. Aengx bung baav mienh gorngv nongc. Okay, bung baav mienh gorngv nongc, bung baav mienh gorngv longc. Okay, that is different. Mv maaih gorngv which one is right, which one is not right. Human language has no standard, okay? Has no standard. Whatever may say now, correct it. Mbuo zuqc siou jienv gorngv mv deix naaiv another dialect, mv deix naaiv another dialect. Okay? Both is right. The same meaning. Okay? Same meaning. Aengx maaih joux gorngv, jang yie mbuo gorngv diex gorngv nor naaiv. It's different vowel, okay? When you say it and when I hear it, I write it differently, okay? Nor naaiv mbuo gorngv jai. Mbuo gorngv mienh gorngv jai, mbuo gorngv mienh gorngv jai. Liuz zuqc nor naaiv se la'ae. Naaiv hnangv nor. Aengx maaih deix oc, mbuo gorngv Ok, haaix dauh doqc deix i norm? Deix mbuo gorngv, ok, mbuo mbuox oc, nqa'haav. Ok, nqa'haav oc, mv deix naaiv qiex, daaih yie nzengc qiex naaiv mbuo zuqc biauv. Ok, nor mbuo gorngv yaic. Mbuo gorngv yaic, ga'ndiev nor. Mbuo zuqc mangc You have to be perfect. Mv deix naaiv mbuo fiev naaic, mbuo gorngv ok nyei lorqc, mv baac mbuo fiev fienx bun yie naaic dorngc nzengc mi'aqv. Gorngv mbuo gorngv mbiaec naaiv dongh norm, mbuo gorngv mbiaec naaiv dongh norm. Ok, mbuo maaih wuov Southern people, Northern people naaic gorngv nangc fih hnangv. Mbuo gorngv mbiaec saah? Mbuo gorngv mbiaec, mbuo from North. Mv baac mbuo mv maaih separate naaiv. Ok, next one, torqv tei liuz wo waac. Ok, yor naaiv, ok, yor, yor naaic. Naaic norm yaac maaih i norm, qiex norm yor naaic. Ok. Ok, mbuo mangc deix i norm. Ninh nyei qiex hnangv, hnangv jang mbuo gorngv lor caux mor naaic, yie gorngv zoux haaix nyungc ninh maaih i norm qiex. Hnangv mbuo gorngv yor, yietc zoux nyungc gorngv ien. Mv zuqc aqv, mv zeiz. Mv baac yie naaic mbuo naaiv gorngv zoux haaix nyungc naaiv, meih yaac mv maaih yor naaiv bun yie mbuo Iu-Mienh naaiv maaih i norm qiex naaic gorngv mv zuqc lorqc. Naaiv mbuo Iu-Mienh naaic mbuo muangx ninh mbuo hiuv duqv, it's in your mind, it's in your brain. Ok, mbuo yietv buatc naaiv yor naaiv mbuo hnangv nor cuotv daaih naaiv, yor naaiv norm qiex cuotv benx yie naaiv, benx yor, yor yiem naaiv hnangv nzuih hnangv. Mv baac norm naaiv ien, ien, ien mbuo gorngv bowl aqv, rice bowl aqv, ien. Ok, norm naaiv mbuo gorngv yie. Do you see the difference? Ok, norm mbuo gorngv yietc. Ok, mbuo gorngv one aqv, yietc. Ok, naaiv dongh naaiv ninh maaih i norm qiex, mbuo zuqc jangx jienv deix. Ok, zor naaiv zor zaangc. Ok, zor zaangc. Ok, and R. Why do I have R here? Because ih zanc nyungc Iu-Mienh nzaangc ndau mbuo maaih buo biei norm ndau country get together daaih mbuo daaih maaih naaiv unified script. Mbuo maaih USA, ok, maaih ndau Thailand, aengx maaih China, duqv maaih Canada, maaih ga'zoic maaih mv dorh, ga'zoic ga'fiev naaic. Benx zuqc norm R naaiv, hnangv gorngv mbuo oix mingh buangh mbuo wuov Janx-Kaeqv nyei muoz-doic. Ok, ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic mbuo hiuv duqv nyei jiex waac. Nzonx, nzonx oc, ninh mbuo gorngv nzonx, nzonx naaic mbuo mienh waac mv maaih. Ninh mbuo style zuqc longc norm naaiv daaih cuotv benx naaiv mbuo mv zeiz consonant naaiv benx nzonx, nzonx, nzonx naaiv mbuo gorngv mienh wuov. Ok,